Nadie me cree que nací en Bogotá. A mí no me gusta bailar, pero dicen que llevo ritmo en la sangre. Cuando estaba en el liceo, por supuesto, por mi madre ser negra, era motivo de burla y eso me afectaba. Si les contaran todo lo que me han dicho viviendo 30 años acá en Bogotá. Cuando camino por las calles y veo a la gente que murmura acerca de mi color de cabello, mi color de piel. Cuando digo que me gusta la música, creen que me refiero a la música tropical. Muchas veces he perdido oportunidades de trabajo por mi color de piel. ¿Cuál es la diferencia? Mejor te digo el parecido. Todos vivimos en Bogotá.